Hati hakurataho emboha ogibohere. Okiheza kugibohera ekumanya ngu mukama yo waija ori munywani waayo. Okiheza kugibohera okwata ekyanzi ogira ki? Okama. Okiheza kukama oseetura. Okiseetura etiiza omu ishwa zikihitsya obwire. Reero oija oyeshera omwazyo. Eri n'eicuba. Oyeshera, okiheza kweshera, ente zinywa amaizi zitaaha. Ente itakataahire, eki nibakyeta ekicunga. Obu munywa amate mukahurira amate gaine akahooho. Eki n'ekicunga eki bateekamu omwitizo. Reero bakaitira ekyo ekishabo eki barikubugangirizamu, okinywa amate okahurira amate gaine omushongi, gaine omuranzi, reero okamanya ngu etikataaha. Kwihaho ekiriyo nikinteekanisamu kakye, abu ndiyo ningambira ninyegambirira itwe twenka. Bariya bataahi baitu tibaabihurira, kandi orurimi rwa kuriya tindikurumanya. Mbwenu hati nyija ngaruka aha omu bahingi. Omu bahingi omwishiki waitu obwire ku burikuhika omwami yaija, agira ati omwami wangye ka yaija shi reka amuheereze akashera kanywe. Amuteera omwe akashera, amugaburira, omushaija agira obuteeka aza omu ka ye. Amuheereza akaro omu kiibo kye akarya ashemererwa. Reero tuhika twaija. Hati twashuuma twataaha omuka twaza ekishengye. Ku turikuhika twaza ekishengye, ekishengye kyaitu eki niyo eka, niyo eyombekire amaka, niyo ekozire buri kimwe. Ku turikuza ekishengye eki n'engyemeko erikutagasa amaizi, nimukimanya itwe omu buhangwa omushaija anaaba amaizi garikwotsya tanaaba amaizi garikufuka. Mbwenu omwishiki wangye, reeba oine shwenkazi abikugambiire, kandi ekirungi shwenkazi noomureeba tihaine eki atakugambiire, n'omunyadiini kandi niimanya ngu obushwere nooza kububaasa ahakuba tatenkazi akubumbatiire kandi akwine hati n'eshaara naakushabira. Omushaija ogume omutagasize otwizi egyo n'engyemeko, orekye kumuha amaizi garikufuka, omushaija naaba otwizi turikwotsya. Reero okwo okushuuma ekishengye. Ekishengye ku orikukitahamu oshanga ekishengye kiine omugaju, nikinuuka akahooho, nikihuumura gye. Omushaija akitaaha omu kishengye ashanga ekishengye nikihuumura gye, ataaha omu kishengye kye ashanga ekishengye kiri kirungi. N'obu ndatagambire eiziina mwarikyenga. Hati aho omwishiki waitu hariyo icwende. Icwende n'omwakuta turiyo tujuta twe perfume yoona eyijwire omu ku akugira hati yaatamu engaro ze yayesiiga yayerabyaho omwami yareetwa hariya ashanga omukyara akahooho koona kagizire ki keijwire eri neikoreko naatamu otujuta twe tw'okwesiiga akyesiiga omugore omugore atuura agorekire. Omugore atuura aboneire, otujuta twe atwerabyaho, reero oburungi butaaha eka eshemera.